Pamiarsa, petugas keamanan ring Bandara Ngurah Rai jagi ngwedarang pawarah indik ten nadosang sajeroning piranti swafoto utawi selfie marupa tongsis, tripod utawi monopod ngranjing ring kabin pesawat majeng para penumpang. Tongkat narsis utawi sane ketah kabaos tongsis dahat kabuatang majeng para wisatawan antuk swafoto utawi selfie. Napi malih rauh mangkin, action kamera miwah smartphone sampun kadagingin sarana fasilitas sane becik. Duaning pinih oneng mawinan sida antuk swafoto ring destinasi pariwisata. Nanging tongsis sane mangkin sampun tan kadadosang ngranjing ring kabin pesawat. Airport Security Senior Manager Bandara Gusti Ngurah Rai, I Made Sudiarto negesang, petugas keamanan bandara jagi ngambil samian soroh sarana terlarang utawi prohibited item saking calon penumpang pesawat. Parindikan punika manutin saking Peraturan Menteri Perhubungan Nomor PM 80 warsa 2017, sane ngenenin indik program keamanan penerbangan nasional. I Made Sudiarto mapangapti majeng para penumpang mangda sida uning indik pawarah punika sane majanten standar keamanan miwah keselamatan penerbangan sida kapanggihin. Di Bali ini kan daerah tujuan wisata. Jadi alat-alat swafoto itu menjadi tren di Bali, Pak. Sehingga begitu ini disita, diamankan itu sangat tinggi. Tongsis itu bagian dari alat pemukul yang, jadi keamanan penerbangan itu alat itu adalah yang dilarang itu adalah sesuai ketentuan alat yang sudah jadi, yang sudah jadi. Jadi tongsis itu sebetulnya bahayanya adalah situ sebagai alat pemukul, alat pemukul yang sudah jadi. Jadi itu diatur di dalam PM 80 juga diatur di Kep 2765 tentang tata cara pemeriksaan keamanan penumpang, barang, itu juga diatur. Kemudian dipertegas lagi kepada instruksi Direktur Jenderal Perhubungan Udara. Itu bahayanya digunakan. Apalagi dari tongsis, kemudian ada lagi yang tripod yang lebih besar yang Tongkat narsis utawi tongsis kadi gunting, penggaris miwah cutter kadadosang ngranjing ring pesawat, nanging antuk prasarat sampun kagenahang becik ring bagasi tercatat. Sudiarto ngwewehin, salami periode Maret kantos Mei 2019, petugas keamanan Bandara Ngurah Rai sampun ngamolihang barang sitaan wiadin terlarang kantos panyiuan luire 217 unit power bank, 112 unit pangutik, 855 unit tongkat swafoto utawi tongsis, miwah ekarung sane madaging gunting, penggaris miwah cutter. Indra Wijaya, Bali TV.